Йи вылӧ сувтісны медводдзаӧн «Северная Олимпия» спортшколаысь фигуристкаяс. Петкӧдлӧны уличса катокын тулуп аксельяс. Велӧдчыны исласьны конькиӧн вермас быдӧн. Каток восьса быд лун 10 час рытӧдз, а конькилӧн доныс, босьтны кӧ прокатӧ, 250 шайт. Тут очень много места, чтобы кататься, и очень все классно. Что больше всего понравилось? Мне кружиться. Каток сам хороший, большой, кататься можно. А та кадӧ сценалань ньӧжйӧн восьлаліс Войпель. Таво сійӧ пасьтасис национальнӧй костюмӧ. Здравствуйте, зайчата! Здравствуйте, медвежонок! Здравствуйте, ребята! В культуре коми Дед Мороз называется немножко иначе, он называется Кӧдзыд Пӧль. Коми йӧз нимтӧны Дед Морозӧс Кӧдзыд Пӧльӧн, а ёлка — тайӧ коз. Таво йиа кар ставнас национальнӧй руа, национальнӧй геройяса. Ӧтик, кык, куим. Раз, два, три, елочка, гори! Коз гӧгӧр пансис Выль вося гаж. Челядь хороводъясӧн ветлісны, видлісны йиа лабиринт да нӧшта уна аттракцион. Городок очень хороший, понравился. Ребенок не хочет уходить даже отсюда. По-моему, вот это что-то новенькое. Да, весело, ребенку нравится. Фигуры прекрасные, городок отличный, елка замечательная, только на 1 метр ниже, чем в Москве. Вот. Дед Морозы красиво сделаны, все замечательно. Челядь пӧвстын и верстьӧяс гажӧдчӧны. Владимир Васильевич волӧ Выль вося йиа кар восьтӧм вылӧ быд во, быд пӧрйӧ пӧ сьӧлӧм радлӧ татшӧм мичлунысь да челядьлӧн серамысь. Как посмотрит северянка, так бросает в жар. Кто не верит, пусть приедет в наш северный Сыктывкар, дона кар, а миян кар. Елена Хозяинова, Екатерина Родина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.